Wi gɛt Sidia Tunis, National Publicity Secretary fɔ di All People's Congress, APC pati, ɛn ɛnitɛm frɔm naw, wi de ɛkspɛkt di presidential spokesman, we na Alpha Khan, fɔ jɔyn wi insay di program. Ɛn wi topic of discussion tide na the role of the opposition and government in the tripartite recommendation ɛn sɛf di MCC implementation, as gɔvmɛnt sayn di MCC compact we fɔ bigin implementation afta certain criteria dɛn, we wan pan dɛn na the implementation of the tripartite recommendations, and after that, the MCC go come to force. Wich rol gɔvmɛnt ɛn opposition gɛt fɔ ensure se ɔl dis kam to pas so dat Salon go bigin implimɛnt di MCC compact? Mek wi gɛt Sidia Tunis frɔm di All People's Congress, APC pati, na di National Publicity Secretary. Once again, good morning and welcome to the program. Good morning again. Thank you. Gɔvmɛnt las mɔnt, let las mɔnt, sayn di MCC compact, we na $480 million grant fɔ sɔpɔt di layt sistɛm na di kɔntri. As opposition, aw una risiv dis nyuz? Well, thank you very much. No matter which part of the political aisle yu fɛn yusɛf, dis na nyuz we ɛvri Sierra Leonean fɔ risiv with excitement, of course, and with appreciation to the US government and to the people of the United States of America, because, considering, of course, the area of focus we dis mɔni gɛt fɔ be spent on, dis na wan ɔf di say dɛn we wi de fes di biggest challenge as a nation, we na di energy and electricity sector na dis kɔntri. So fɔ lɛ wi gɛt mɔni in dat kayn quantum de, ɛn we nɔto loan, by the way, na grant. A tink se na gud nyuz we ɛvri Sierra Leonean fɔ risiv with sincerity and with appreciation to the people and government of the United States of America. That is one aspect of it. Second, also, it shows that over the years, wi dɔn de mek progressions in areas of focus, bikɔs lɛ wi nɔ fɔgɛt se di MCC of itself fɔs stat intervention na Sierra Leone ɔnda di previous administration. President Ernest Bai Koroma in gɔvmɛnt bin aproch di MCC. Of course, dɛn gi di benchmarks as to wetin fɔ skɔ na certain areas of governance. And in 2008, a tink dɛn bigin, ɛn wi si over the years wi mek progressions in areas of the fight against corruption and other good governance areas dɛn we mek in 2014, dis kɔntri bin gɛt fɔ gɛt threshold of about $40 million, we egen dɛn bin spɛn am na di energy and water sector na sɔm parts of the western area. So of course, dis gɔvmɛnt sɛf kam, dɛn kɔntinyu, ɛn wi si se dɛn bigin fɔ gɛt scores dɛn we encouraging, all based on the systems and structures we emanate from the previous administration. So it shows that fɔ lɛ wi gɛt compact, it shows the progression we wi also dɔn mek as a nation over the years. So for us, that is good. Naw, fɔ una i gud, bɔt di MCC compact grant, $480 million tied to plɛnti tin dɛn. Wan pan dɛn na di tripartite recommendation, we na bɔt 80, we na product of the tripartite committee we dɛn sɛt ɔp afta di ilɛkshɔn, afta 2023 ilɛkshɔn. Lɛ wi luk at di opposition commitment in this area, implementation of the tripartite recommendation, we dis mɔni implementation or disbursement tay arawnd. Wɛl, I mean, di US gɔvmɛnt dɔn ɔlwez gɛt dɛn pozishɔn vɛri klia sins wi gɛt di elections of June 24, 2023, we wi na di opposition, as well as many local and international elections observers dɛn, gɛt issues wit di elections result we di Electoral Commission anawns, and of course, the several processes, elections processes we wi no se bin flouted, you know, by the elections management bodies. So of course, you know, di gɔvmɛnt, di opposition, wi ɔl disayd se wi fɔ sidɔm togɛda ɛn tɔk because of the many political tensions we wi si na di kɔntri and the disagreements around that election day. So it is not just the tripartite recommendations, bɔt wi gɛt fɔ first of all start with the Agreement for National Unity, we emanate from the Bintumani dialogue we apin in October of 20, I think 19 it was, no, 2023. And then, of course, da Bintumani agreement de bin gɛt eight resolutions, we wan ɔf dɛm na wetin yu jɔs tɔk abawt, so di tripartite committee we sɛt ɔp. Bɔt dɛn eight resolutions dɛn de, sɔm ɔf dɛm de de we stil outstanding. And so if you look at the MCC, dɛn tɔk se fɔ lɛ dɛn ivin stat fɔ disburse, wi gɛt fɔ ensure se gɔvmɛnt ɛn opposition or the country as a whole fɔ dɔn implement all of the recommendations of the Bintumani Agreement, as well as, to a large extent, the recommendations of the tripartite committee. Yu no se di recommendations of the tripartite committee na abawt 84 recommendations. So dɛn wan dɛn de de, bɔt di Agreement for National Unity ɔlso de, we a tink wi stil gɛt abawt wan ɔ tu ɔ tri outstanding resolutions dɛn we nɔ fully implemented yet. So wi, as well as gɔvmɛnt, gɛt fɔ sidɔm togɛda ɛn ensure se wi luk at ɔl ɔf di recommendations dɛn de, wi expedite the implementation. Now, when it comes to the tripartite recommendations, dɛn gɛt difrɛn difrɛn wan dɛn. Sɔm ɔf dɛn de we nɔ require tumɔch process, tedious processes fɔ go tru. Sɔm ɔf dɛn de na jɔs institutional changes, whether in terms of staffing, in terms of processes, na dɛn institutions dɛn de. And some of the recommendations dɛn de we nid sɔm statutory changes, dɛn nid fɔ go palimɛnt fɔ sɔm, yu no, acts dɛn ɔ laws or bills fɔ be passed into parliament. Sɔm ɔf dɛn de ɔlso we require constitutional amendments, we gɛt fɔ go si constitutional changes, ɛn sɔm ɔf dɛn de we fɔ ivin go referendum, bikɔs sɔm ɔf dɛn de we na entrenched clauses na di constitution we nid fɔ be amended. Ɛn if dat gɛt fɔ apin, dɛn wi gɛt fɔ gɛt constitutional referendum, we di citizens of this country go disayd, in fact, wɛda dɛn changes dɛn de we di tripartite committee rɛkɔmɛnd sɔpoz fɔ apin. So these are all tins dɛn we nɔto tins dɛn we go apin overnight. But again, di compact implementation sɛf sɔpoz fɔ apin ova 5 years. So wi as a nation naw, gɔvmɛnt ɛn opposition, na wi gɛt fɔ sidɔm togɛda, mek shɔ se wi expedite the implementation of dɛn tu resolutions from the agreements from National Unity as well as the tripartite recommendations. Na wi gɛt fɔ sidɔm togɛda, wi expedite the implementation so that the people of this country go bigin fɔ bɛnifit frɔm dis gesture we wi dɔn gɛt frɔm di MCC. Akɔdin to difrɛn view dɛn, di de we wi gɛt di US ambassador na ya, plɛnti pipul na wi Facebook pej se di kɔndishɔn we dɛn gi, yu no, gɔvmɛnt tu tayt. Naw, wetin go bi di rol ɔf di opposition? Bikɔs di US gɔvmɛnt mek am klia se ɔl dis rɛkɔmɛndeshɔn dɛn fɔ implimɛnt am. Una rɛdi fɔ kam on board? Wɛl, first of all, pipul gɛt fɔ ɔndastand se fɔ wi we de rid widely ɛn we ɔndastand, yu no, aw di US gɔvmɛnt dɔn de operate arawnd di MCC, dis wetin de apin so nɔ limited to Sierra Leone. Dɛn ɔlwez gɛt dɛn conditionalities fɔ ɛni kɔntri we dɛn de gi compact. So lɛ di pipul ɔf Salone nɔ fil se dis na jɔs Salone dɛn mek am so fɔ. Dat na wan aspect of it. Then secondly, of course, Sierra Leone wi gɛt outstanding issues when it come to one of the main area we MCC focus, we na, yu no, political rights of the citizens of the country. Yu no, wi gɛt outstanding issue da say de. Lɛk nɔbɔdi nɔ dinay dat di 2023 elections bin heated. The people of this country gɛt issue wit 2023 election. It is not just APC as a political party. Di citizenry gɛt issue wit da ilɛkshɔn de. Plɛnti international organizations, local organizations gɛt issue wit da ilɛkshɔn de. So wi nɔ fɔ jɔs shelve am ɔnda di kapɛt, because making sure that the people of this country kɔntinyu fɔ gɛt faith and, you know, believe in the credibility of wi elections and fɔ ivin tray fɔ participate in the elections process, wi gɛt fɔ gi dɛn da confidence de se future elections nɔ go fes di kayn challenges ɛn di kayn prɔblɛm dɛn we wi si di 2023 election cycle fes. So it behooves on us, all of we as citizens, fɔ mek shɔ se da wan de nɔ ɛva apin. Ɛn so if wi dɔn gɛt international organizations, countries outside of Sierra Leone de tray as much as they can fɔ ɛp wi fɔ achieve dat, a biliv se wi fɔ embrace da wan de. Wi nɔ fɔ si dis as a fight against government. No, dis, in the first place, na sɔntin we go ɛp dis kɔntri, especially when it comes to elections business. Democracy is very important for citizens. Elections very important for citizens bikɔs gɔvmɛnt gɛt pawa, di wan dɛn we pawaful, we gɛt di resources, dɛn gɛt di pawa fɔ kɔntrol. Di only rayt ɛn pawa we citizens gɛt, na da pawa de fɔ go na di ballot box ɛn chuz di lida dɛn we dɛn want at every level, from local level all the way to national level. So it's very much important that we address this. Ɛn a gladi dat di fɔs tɛm we wi yɛri bɔt elections review with all the problems we wi bin gɛt as far as it relates to 2023 elections, na frɔm di prɛsidɛnt insɛf sɛf, we i go na palimɛnt ɛn tɔk se i want fɔ ensure se i put togɛda, you know, a committee we go du elections review. And of course, leta wisɛf kam in tru di Bintumani Agreement, ɛn wi dɔn gɛt dis tripartite we dɔn togɛda, government and opposition, dɔn kam awt wit 84 recommendations. That is incredible for us as a nation. Wi fɔ embrace da wan de, bikɔs it's not to jɔs gɔvmɛnt sidɔm ɛn du am fɔ insɛf. Di opposition, gɔvmɛnt wok togɛda, and also pipul de, civil society, ɔda political parties dɛn, dɛn sɛn in recommendations, dɛn sɛn in position papers. So ɔl, you know, collectively, dɛn kam awt wit 84 recommendations. So it tells you that indeed, plɛnti tin dɛn de we bin de bɔt wi elections biznɛs we bin fil se nid fɔ bin chenj, ɛn dɛn recommendations dɛn de, wi fɔ tek dɛn siriɔs ɛn wi fɔ implimɛnt dɛn. Ɔrayt. Even though una dɔn kam on board, despite di plɛnti kɔnsan dɛn we una gɛt bɔt di ilɛkshɔn, una stil biliv se di ilɛkshɔn bin gɛt yuki-yuki? Of course, I mean, if i nɔ bin gɛt yuki-yuki, wi nɔ fɔ de tɔk bɔt Agreement for National Unity na Bintumani. If i nɔ bin gɛt yuki-yuki, wi nɔ fɔ sidɔm ɛn tɔk bɔt tripartite committee, ɛn wi nɔ fɔ de tɔk bɔt 84 recommendations. You know, elections na very difficult process. You know, na sɔntin we ɔlwez heated. You know, even in advanced countries, yu de gɛt challenges with elections. But of course, the sincerity and the manner in which yu adrɛs dɛn challenges dɛn de fɔ mek shɔ se dɛn nɔ occur again, na in impɔtant. Ɛn na dat wi as a nation dɔn tek ɔp da chalenj de, ɛn wit di tripartite recommendations, a fil se if wi go as far as implementing dɛn 84 recommendations dɛn de, dɛn go ɛp wi a lot in addressing some of the burning issues we wi bin faced with, wit di 2023 elections. Udat within di APC go tek di leadership in the implementation process? Well, I mean, APC is a structured political party. Wi ɔlrɛdi dɔn risiv di implementation framework. And like I stated earlier, dɛn gɛt difrɛn aspects of it. Sɔm ɔf dɛn de we na legal issues. So yu go ɛkspɛkt se wi legal team headed by wi, you know, chief legal adviser, dɛn go tek kia ɔf da wan de. Dɛn wan we na institutional issues dɛn, pipul we na experts in the various institutions dɛn de, of course, dɛn go sav na dɛn committees dɛn de. Bɔt wi dɔn gɛt di implementation framework. Wi gɛt fɔ sɛt di difrɛn committees we go wok wit gɔvmɛnt in difrɛn eria dɛn, dɛn say dɛn de, we wi no se wi fɔ wok collectively fɔ implimɛnt dɛn. Aw una as pati go ɛksplen di rol ɛn aw impɔtant una rol de in di tripartite recommendation? A aks dis bikɔs during di tripartite ɔ di Bintumani conference we lid to di National Unity ɔ di Tripartite Committee, we Dr. Samura bin de lid dis prosɛs. Yu si, afta di saynin, plɛnti wɔd bin de go rawnd se, o, i dɔn go sayn. Ɛn ivin afta di tripartite prosɛs, plɛnti wɔd ɔn di strit na dat Dr. Samura dɔn kɔlɛkt mɔni, na in dɔn sɛl di pati. Aw una go ɛksplen to una pati sɔpɔtas fɔ ɔndastand di rol ɔf di difrɛn pati dɛn ɔ bɔdi dɛn we una de sɛt ɔp fɔ ɛp di pati fɔ tek pat na di tripartite rɛkɔmɛndeshɔn? Well, the fact of the matter is pipul ɔlwez go gɛt dɛn perceptions. Dialogue in any nature nɔto sɔntin we izi. We yu de go into dialogue, yu gɛt yu yon view, yu gɛt yu yon pozishɔn, di ɔda pɔsin sɛf gɛt dɛn yon pozishɔn. Una de diskɔs fɔ kam na di midul grɔn. Both sides gɛt fɔ let go of certain things fɔ lɛ una mek shɔ se una gri. That is what dialogue is all about. Mi nɔ go sidɔm ya ɛn se ɛnibɔdi kɔlɛkt mɔni, bikɔs a no se da wan de nɔ apin. Di allegations dɔn de go rawnd. So wɛda pɔsin kɔlɛkt, pɔsin nɔ kɔlɛkt, yu no, a nɔ tink se da wan de na sɔntin we mi go kam sidɔm ɛn tɔk abawt. Wetin a go se na dat gɔvmɛnt ɛn di ɔpozishɔn na de gri fɔ dialogue. Dr. Samura Kamara ɛn Prɛsidɛnt Julius Maada Bio, na dɛn sidɔm one on one ɛn gri se wi fɔ dialogue. Dr. Samura bring di nyuz to di pati, di pati aksɛpt, ɛn wi go into di dialogue na Bintumani. Of course, wi bin gɛt wi yon pozishɔn as a party as to wetin wi bin want frɔm da dialogue de. The same with the tripartite committee. Wi bin gɛt wi yon fam pozishɔn as a party, we na dat na di mandate we wi gi di tripartite committee. But at the end of the day, you know, like I said, whether wi gɛt wi pozishɔn or not, the fact of the matter is both dialogue na Bintumani dɔn kɔmplit, dɛn dɔn sayn di resolutions, and also the tripartite committee dɔn prizɛnt dɛn signed report to President Julius Maada Bio, we gɛt 84 recommendations, we, of course, di implementation dɔn stat naw. Dr. Samura Kamara was the lead negotiator on behalf of the APC. I sayn da tripartite ripɔt de. So, of course, we as a party, it is our obligation fɔ ensure se di tripartite committee recommendations implemented, ɛn na dat wi fokɔs on naw as a political party fɔ ensure se wi muv dis kɔntri go fɔwɔd. Whether or not disagreement bin de, ɔ whether or not pipul nɔ du wetin dɛn sɔpoz fɔ du, a biliv se wi dɔn pas da stej de naw, bikɔs di agrimɛnt na Bintumani, di resolution dɔn sayn, di tripartite ripɔt dɔn sayn, Prɛsidɛnt Bio dɔn risiv am, ɛn di implementation dɔn stat. Fɔ di fakt se wi sayn am, wi obligated fɔ implimɛnt am naw. Right. As part of the signatory to that agreement de. So na dat na wi yon fokɔs. Di program yu stil de lisin to na Good Morning Salone, we de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy 98.1 FM. Insay tide edishɔn ɔf di program, wi de luk at di rol we gɔvmɛnt ɛn ɔpozishɔn gɛt in the implementation of the tripartite recommendations dɛn, ɛn we go lid to the full enforcement of the implementation of the $480 million MCC grant we tay to di tripartite committee ɛn ɔda governance issues dɛn. Fɔ seka dat, wi dɔn gɛt Sidi Yaya Tunis, National Publicity Secretary fɔ di All People's Congress, APC party, na di studio. Naw wi want fɔ wɛlkɔm di presidential spokesperson, we na Alpha Khan. Good morning and welcome to the program, Good Morning Salone. Gud mɔnin, Musa. Gud mɔnin, mi pipul dɛn na Salone. Wi de luk at di role of the government and opposition in the implementation of the tripartite recommendation ɛn semwe so di MCC compact, we dis tu tay to each other. From the government standpoint, lɛ wi luk at di MCC we gɔvmɛnt dɔn sayn, we wi dɔn gɛt difrɛn spokespipul dɛn, wɛda di prɛsidɛnt ɔ chif minista ɔ difrɛn pipul dɛn dɔn tɔk ɔn. Now is the recommendation of the tripartite recommendations dɛn we tied to the implementation of the MCC compact. Aw committed gɔvmɛnt de bifo wi kam luk at di step dɛn so far? The commitment of government, Sidi Tunis sɛf dɔn tɔk am. And that is the voice of a responsible opposition. I rɛkɔgnayz di fakt se na Prɛsidɛnt Julius Maada Bio insɛf sɛf tɔk se, lɛ wi gɛt a kɔmiti fɔ lɛ wi luk at di tin dɛn we nɔ rayt na wi ilɛkshɔn lɔ, na wi kɔnstityushɔn mebi, we ɔltɛm afta ilɛkshɔn rizɔlt dɛn anawns am, pipul dɛn gɛt ishu. Right from the first election after the war, 1996, 2002, 2007, 2012, 2018, 2023, almost five election cycles. Dat sho se sɔntin rɔng. Bikɔs ɛnitɛm ɛni wan pati win, di ɔda wan de grɔmbul. Ɛn fɔ lɛ wi put di kɔntri at peace, President Bio as a responsible leader, a man we, pɔsin we lɛk fɔ dialogue rather than fɔ bigin de agyu, although he's a soldier, i nɔ de gri fɔ go na di battlefield. Se lɛ wi stat na tebul. So let us come together. Na in put dis tin togɛda. Se una advays us. Di advays na in kam in the form of these 80 recommendations. We i risiv dɛn, i luk at dɛn, pas dɛn on to di vice president, dɛn luk at dɛn, di chief minister luk at dɛn, ɛn dɛn disayd fɔ kɛr am go kabinɛt, fɔ lɛ kabinɛt go ratify am. Kabinɛt nɔ chenj wan iota, not even a full stop. Ɔl di rɛkɔmɛndeshɔn we de de, dɛn aksɛpt am. Dat min President Bio is voluntarily dɔn rɛdi fɔ implimɛnt dis. So di ɔda stej naw na palimɛnt. A si parliamentary notice. Dɛn kɔl fɔ parliamentarians fɔ mek dɛn go Tyusde. So dɛn na ɔl dat fɔ implementation, fɔ mek dɛn luk at di ratification. Ɔldo dɛn put se dɛn de go tɔk bɔt di child rights back. Bɔt bifo dat, di Attorney General may have an opportunity fɔ le di pepa. Na le nɔmɔ i de le am na tebul fɔ lɛ parliamentarians dɛn luk at am. So ɔl dat, I'm sure, na fɔ lɛ wi expedite dis. So we di ɔpozishɔn dɔn kam tɔk na ya tide, responsibly se, na wi ɛn dɛn, that is opposition and government, na wi gri with the supervision and the support of the international community. It means Sierra Leone dɔn bikɔm of age politically. Naw wi dɔn no se we wi mit, i bɛtɛ lɛ wi jɔ jɔ dan wi wɔ wɔ. And that's what I get for commend my colleague, my friend, my son, se di pati we i de riprizɛnt fɔ naw, fɔ mi, dɛn dɔn bikɔm of age. Ɛn da ej de min se Salone go bi stebul and the recommendations will be implemented. Those parts of the recommendations we na entrenched clauses dɛn de afɛkt, dɛn de, as a bin de lisin to am jɔs naw, na fakt se yu gɛt fɔ go to a national referendum. But those that are not necessarily have to do with that, dɛn go implimɛnt dɛn. I'm sure the implementation dɔn stat in a lot of others, na di MDAs. So a nɔ si ɛni rizin. Yu jɔs kɔnfam di nyuz we brek awt yɛstade, se emergency sitting of Parliament, we na Tuesday on the 15th, ɛn yu stat fɔ tɔk bɔt sɔm ɔf di tin dɛn. Is it this emergency Parliament meeting we di prɛsidɛnt dɔn kɔl ɔ dɔn sɔmɔn gɛt ɛnitin fɔ du wit di MCC ɔ di tripartite? Let me tell you something. The Child Rights Act we dɛn kot na a necessary action point na Sierra Leone fɔ luk afta the protection and safety of children. So it is in itself an emergency. But talking from hindsight, mi na bin MP, a no se we can be opportunistic in Parliament. When you have an agenda we dɔn mɛnshɔn a specific action we dɛn fɔ tek, the body of Parliament, management of Parliament, gɛt opportunity fɔ aks those people who have to lay papers, bikɔs di rɛkɔmɛndeshɔn na le dɛn de le am nɔmɔ na Parliament. And just lay it and leave it there for 21 days. Only if ɔda pɔsin gɛt prɔblɛm. So I can see the possibility, even if it was not the intended reason for calling Parliament, I can see se that will be an opportunity that if it is ready, the Attorney General will lay it in Parliament, or maybe the Chief Minister. I don't know. Okay. That's what I would have done. Oke. Honorable, wɛn faynali dɛn anawns se Salon ɔ prɛsidɛnt dɔn sayn dis patikyula kɔmpakt, wi bin gɛt di US ambassador, ɛn earlier on a aks Sidi di sem kwɛstyɔn. Pipul biliv se di kɔndishɔn we dɛn, yu no, atach to di kɔmpakt tu tayt. As gɔvmɛnt, una fil se di kɔndishɔn we dɛn gi una vɛri tayt fɔ dis patikyula mɔni? Di kɔndishɔn we de insay di rɛkɔmɛndeshɔn? Yɛ. Na wi aks fɔ di rɛkɔmɛndeshɔn. Na wi dɔn aksɛpt di rɛkɔmɛndeshɔn. If dɛn bin tayt fɔ wi, dɛn nɔ de pas go tru kabinɛt. Wi bin fɔ redact them or put a flag on it. We did not. I dɔn go tru. So i nɔ tu tayt fɔ wi. And now that you mention the American ambassador, a bin de lisin to am the other day. A tink se ɔl di technicality involved in the granting of this MCC, i bin dɔn rili ɛksplen am clearly fɔ ɛvribɔdi fɔ ɔndastand. Ɛn i sho se Sierra Leone deservedly be able to receive this grant. And I can tell you, nɔto wi nɔmɔ gladi fɔ dis o. The American government also is happy. Bikɔs yɛstade, a de na Vice President in ɔfis, we di ambassador go de, i go prizɛnt di pɛn we dɛn tek sayn di agrimɛnt na Amɛrika. Dɛn sɛn am to am fɔ mek i prizɛnt am to gɔvmɛnt. Na yɛstade i go gi da pɛn de, di signature pen, to the Vice President. So they are also happy that the process is going as expected. Bikɔs Amɛrika na kɔntri we fɔ dɛm democracy is the be all and end all. And we in Sierra Leone, when you look at the scorecards for this year in 2024, yu go si se in the category of ruling justly, we na in dil wit political rights, yu go si se in the political rights category, we scored 87%. In the civil liberties, we scored 89%. Control of corruption, we scored 76%. Rule of law, 67%. And freedom of information, 89%. Di onli wan we de fɔlt wi smɔl na government effectiveness in that category. Because there we get only 43%, which is just below the Dis na MCC scorecard fɔ 2024? Fɔ 2024, na in a de tɛl yu so. I have it here. So that shows you that even though wi dɔn pas 2023, we mek di disishɔn fɔ wi, fɔ mek wi gɛt di FY 2024 scorecard also show great improvement. So we have scored. All right. And they themselves are showing that their methods we dɛn de tek fɔ monitor wi, wi de abide by am, wi de du wɛl. Maybe even subconsciously, because when we started putting this together, this agenda together, the agenda was the focus. What is the focus? You invest in your people as a good government. All right. You give economic freedom to your people. You rule justly. Na dat wi bin de du. So dɛn dɛn notis dat. Then Sierra Leone has been earmarked for this MCC. Ɔrayt, bifo wi go fɔ a shɔt brek, wetin de apin wit di layt sistɛm? Bikɔs dis mɔni patikyulali na fɔ invɛst na di layt sistɛm. Wetin de apin we wi stil de gɛt ishu wit layt risɛntli? Dɔnti di mɔni nɔ kam yet. Bɔt dis na prɔblɛm we bin dɔn de ɔlrɛdi. Yɛ, bikɔs in fakt, na fɔ dat mek, a lisin to mi smɔl brɔda we a de kam. The focus has always been, for each government, ivin wi yon gɔvmɛnt we a bin de, the focus was electricity. We wi bin gɛt di opportunity fɔ mek dɛn gi wi a threshold, and then come back later on, na ilɛktrisiti wi se wi go du ɛn wata biznɛs bikɔs na in impɔtant. So up till today, that problem has not been solved. Bɔt dɛn de si wi de mek processes, procedures and actions we go impruv am in the future. So dɛn notis se there's a gap. That gap has to be filled. And what is the gap? The generation of electricity. Nɔto in na wi biggest problem. The generation of electricity, at least dan de wi de maintain some kind of level, at a tolerable level. Bɔt na di distribution, taking it to you, taking it to my people at Ogbere Junction, taking it to Pujehun, San Maleng and all that, taking it to Krubong La, na in nɔ de. How do you take that? If I want to go to Krubong La, I need a road. Da rod, if i nɔ de, a nɔ de go. Ɛn fɔ ilɛktrisiti, na wayas yu nid fɔ put di kebul dɛn. So di fokɔs fɔ dis mɔni na fɔ put di kebul dɛn. Ɛn we di kebul dɛn de, A kin ɔlwez de tɔk am ɛn a go tɔk am bak naw. We are generating in specific areas, in silos, enough electricity. Bɔt i nɔ de, di rod, means nɔ de fɔ kɛr am go ɔda say. I always give the example of Port Loko. In Port Loko City, we have a hydroelectric station called Bankasoka. It's a 2 megawatt capacity. Wetin wi nid na Port Loko town naw, na 500 kilowatts, call it 0.5 megawatts, which means 1.5 megawatts de de fɔ distribute to other people. Right. Well, if we get the lines, we can send some of it to Lunsar, some of it to Lungi, some to Kambia, maybe into Masiaka. So you see that vicinity we wi kam. So the cabling na the problem. Na in mek the focus here is there. Now Bumbuna is doing 50 megawatts. Now the Ministry of Energy already gɛt a plan bikɔs Bumbuna gɛt capacity fɔ expand am, okay, to another 50 megawatts with extra turbines we dɛn de rɛdi fɔ put. Naw wi de tɔk wit Dr. Kandeh Yumkella ɛn di minista, the Deputy Minister of Energy One. Bikɔs a jɔs want se di minista fɔ at this moment na di prɛsidɛnt. Yes, but we have a Deputy Minister of Energy One. Okay. He's a very capable young man. Okay. Im kin tɔk. Then we have also a chairman for the strategic management of the energy. Dat na Dr. Kandeh Yumkella, we insɛf na pɔsin we dɛn rɛspɛkt bay ɛnaji biznɛs na di wɔl. Right. So the two of them combine, and then they advise the president, who is the minister. And I can tell you se one of the programs that are on the floor na fɔ lɛ dɛn expand, right, Bumbuna with extra turbines. We yu put dɛn de, the dam is already there. Wi go gɛt another 50 megawatts, 100. So we yu gɛt dat 100 megawatt, okay, usay yu go kɛr am go? Yu nid di kebul. Yu nid di okada dɛn, di keke dɛn, fɔ put di layt, fɔ kɛr am go to di pipul. Ɔrayt. Wi de kam bak to yu. In nem na Alpha Khan, in na presidential spokesman na State House. As wi de ya fɔ luk at di MCC compact we Salone sayn dis biɛn tɛm. Wi go fɔ a shɔt brek, wi kam kɔntinyu di program. Good Morning Salone. Wi kam to Sidi egen. I se una dɔn risiv a notifikeshɔn fɔ di Tripartite Recommendation Committee. Wetin una dɔn du as a pati sins una risiv am? Wi dɔn risiv di implementation framework, we, of course, de categorize di difrɛn eria dɛn ɛn aw, yu no, di processes fɔ go. So wi as a pati gɛt fɔ sidɔm ɛn ensure se wi gɛt pipul assigned, yu no, usay, yu no, committees nid fɔ bi de. So wi go monitor the implementation of the recommendations dɛn sɛf sɛf. Yu no, i impɔtant dat wi gɛt dɛn rayt. Yɛs, wi dɔn sayn di compact naw, yɛs. Pipul de luk fɔwɔd fɔ gɛt di compact mɔni, bɔt yu gɛt so many other things we de afɛkt wi na dis kɔntri rayt naw, Musa, we wi gɛt fɔ kɔntinyu fɔ fokɔs on also as opposition. Yu no, also a want fɔ se dis. Yɛs, fɔ sayn compact nɔ min se wi de du very well as a nation, ɔlsay. Nɔ, wi gɛt several challenges. If yu tek di very MCC scorecard, yu go fɛn ɔt se wi fel plɛnti as a nation. And some of the key important things dɛn, if di health is very important. Apart from immunization, yu fɛn ɔt se wi fel ɛvri ɔda tin ɔnda di health indicator. Na dat compact scorecard se. So it tells you that the Ministry of Health gɛt plɛnti wok fɔ du. And we can see as citizens, we yu go na wi health facilities, di challenges we wi de fes. We i kam to healthcare delivery services, na ɛvri say na dis kɔntri, di challenges we wi de fes. Yu no, when you look at the fiscal policy of this country, I mean, of this government, yu fɛn ɔt se also i nɔ de wok fɔ wi as a nation bikɔs wi stil de gɛt issues around inflation, the prices of basic commodities, dɛn stil very high, yu no, dɛn de bikɔm unaffordable for citizens of this country. So as much as wi de sɛlibret the signing of the compact, gɔvmɛnt gɛt fɔ also no se dis nɔ in any way mek se gɔvmɛnt de du very well, bikɔs wi di sitizin sɛf sɛf de fil di pinch, yu no, in areas of wi praysis dɛn we wi de pe, wi de fil di pinch in areas of di praysis we wi de pe fɔ di services, even in electricity sɛf sɛf. Wi de stil gɛt issues around education. Wi de si di high rate of failures na wi higher institutions. So it tells you that some of the results we wi de si de kɔmɔt frɔm dis WASSCE, di BECEs, we pikin dɛn de skɔ ay maks, we dɛn go na yunivasiti, dɛn nɔ de pruv am. So something is wrong with wi ɛdyukeshɔn sistɛm. Wi stil gɛt fɔ fokɔs na dɛn eria dɛn de. Of course, wi stil dɔn yɛri a lot about food security, Feed Salone. How far are we with that? Yu no, wi nɔ de si, bikɔs not only that the price is high, bɔt wi nɔ de ivin si wi local produce inof na di makit. Ɔrayt. So are we really producing? So these are all areas we wi as opposition very much interested in, we wi want fɔ bigin fɔ tek on di gɔvmɛnt responsibly. Oke. Ɔn dɛn eria dɛn de, so wi go rili adrɛs dɛn issues we de bɔn di pipul of this country. Naw dis mɔnin yu dɔn mek am klia wherein yu se una pati go kam on board fɔ mek shɔ se di implementation of di recommendation dɛn, yu no, apin so dat sitizin dɛn go bɛnifit frɔm di $480 million. Bɔt kɔnsan we dɔn de kɔmɔt frɔm una mɛmba dɛn na dat pipul dɛn de na di pati we bin go wit Prɛsidɛnt Bio na Amɛrika. Is it true? That is absolutely false. First of all, yu no, lɛ wi bi very honest. Wi gɛt fɔ ɔndastand aw gɔvmɛnt de wok. As much as pipul nɔ go wit Prɛsidɛnt Bio na Amɛrika frɔm di opposition. Bɔt Mohamed Bangura go. Mohamed Bangura go, fayn. But let me say this, as much as people, we all know how Honourable Mohamed, wetin na wi pozishɔn with regards Honourable Mohamed Bangura and Honourable Thompson. But let me also say this, we Prɛsidɛnt Koroma bin de in governance, there are trips we i mek we i kɛr pipul go frɔm di opposition. Di opposition members in parliament de de fɔ riprizɛnt pipul. There are certain trips we if di head of state de go, i rikwɛst ɔn di opposition fɔ go. A biliv se ɛni responsible kɔntri, dɛn tin dɛn de bawnd fɔ apin. So it is no crime if di gɔvmɛnt de travul, dɛn si se i nɛsisɛri fɔ lɛ opposition jɔyn dɛn fɔ mek satin travul. It is no crime. So in this case, as yu se, nɔto kraym, i apin? I nɔ apin. Bɔt a jɔs de ɛksplen dan de fɔ lɛ wi pipul dɛn bigin fɔ ɔndastand. A tink se wi nid fɔ bigin fɔ bring sɔm ɔf dɛn ɛksplaneshɔn dɛn de to the people of this country. So are we saying if di APC apin fɔ kam na governance, regardless of which disagreement wi gɛt, APC nɔ fɔ travul wit ɛnibɔdi in opposition, ivin if wi fil se sɔntin fɔ apin, we wi fil se di opposition kam on board fɔ lɛ i apin in the interest of the country, dɛn nɔ fɔ travul wit di opposition? A go tɛl yu a classic case. It's just that wi dɔn sidɔm, wi pɔlitiks dɔn degenerate to this level. We Prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma bin de as prɛsidɛnt of Sierra Leone, una ɔl no da wan de. There was a time we Sierra Leone bin sɔpoz fɔ gɛt di vice presidency na di AU Parliament, rayt? Ɛn udat na bin di kandidet at that time? Na, yu no, di lida ɔf di SLPP na palimɛnt dɛn. Nɔto Prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma lid in kampen te i bi vays prɛsidɛnt na di African Union Parliament? Because as far as we were concerned as gɔvmɛnt, da uman de de go AU Parliament as vays prɛsidɛnt na Sierra Leone. Oke, bikɔs so, I mean, so these are things we wi gɛt fɔ bigin fɔ lɛ wi pipul no. Di rizin way a aks na dat, Parliament is part of governance. Pipul na di pati de ayd biɛn di finga ɛn du tin dɛn we nɔ kɔrɛkt ɛn kam tɛl di mɛmba dɛn difrɛn. I nɔ ɛva pɔsibul fɔ lɛ wi ayd frɔm wi mɛmba. Mi as National Publicity Secretary dɔn ɔlwez se mi jɔb na fɔ kɔmyuniket di fakt to the membership of the APC and the people of this country. Wɛda i bita na dɛn yes, a go tɔk am. Wɛda i sawa na dɛn yes, a go tɔk am. Wɛda i swit na dɛn yes, a go tɔk am. Wans na di trut. If ɛnibɔdi bin travul wit Prɛsidɛnt Bio, a go tɛl yu se no MP we de na palimɛnt, we de sav di APC, nɔ go jɔs grap ɛn travul wit prɛsidɛnt we di pati nɔ go no. Ɛn if di pati si se i de in the interest of the people of this country fɔ lɛ da trip de apin, wi go gi dɛn di go-ahead fɔ lɛ dɛn go. Wi go kam ɛn fes di pɔblik ɛn ɛksplen. Bɔt wi gɛt fɔ ɔlso mek di pɔblik ɔndastand se opposition is part of governance, especially dɛn wan we de sav na palimɛnt ɛn wi ilɛktɛd instityushɔn dɛm. We bil de go na palimɛnt, wi ɛkspɛkt dɛm fɔ luk at da bil de in the interest of the people of this country. Wi pozishɔn as a pati, wi de ɛgzist fɔ sav di pipul ɔf Sierra Leone. Wi de ɛgzist fɔ sav di intrɛst ɔf di pipul ɔf Sierra Leone. And that is why we gɔvmɛnt de du sɔntin we wi no se rɔng, wi de tek ɔn gɔvmɛnt. But at the same time, wi ɔlso rispɔnsibul if gɔvmɛnt du sɔntin we rayt, fɔ se dis tin we gɔvmɛnt dɔn du i rayt. We gɔvmɛnt sayn di MCC Compact, wi de ya de tɔk bɔt MCC Compact. A nɔ kam na ya ɛn tɔk se, "O, APC, wi nɔ gri." Nɔ. Oke. Bikɔs no rispɔnsibul ɔpozishɔn nɔ go biev so. We if sɔntin gud fɔ kɔntri, bikɔs yu de ɔpozishɔn, yu gɛt fɔ pwɛl am, nɔ. We di prɛsidɛnt go sayn, bɔt nɔbɔdi nɔ go wit prɛsidɛnt. Way nɔbɔdi nɔ go wit di prɛsidɛnt? Is it that dɛn nɔ invayt una ɔ una diklayn? A nɔ fil se, yu no, if dɛn aks ɛnibɔdi fɔ go, dɛn go diklayn. So dɛn nɔ invayt una at ɔl? A nɔ fil se wi risiv inviteshɔn frɔm di pati ɔfis at that time. Ɛn a nɔ fil se if gɔvmɛnt de go UN, i bin nɛsisarili nid fɔ kɛr. Nɔ, wi min di MCC Compact, fɔ go sayn di MCC Compact. MCC ɔlrɛdi gɛt a tim. Oke. Dɛn gɛt a sɛkritariat we wi no se headed by the vice president, we from the onset, na dɛn dɔn de du dis lɔbiyin te dɛn dɔn go sayn di kɔmpakt, ɛn no ɔpozishɔn nɔ bin ɛva de de. So way pipul fɔ bigin fil se ɔpozishɔn? Wi de kam to yu, di we fɔwad, bifo wi go to Alpha Khan. Bɔt dis kwik frɔm Patrick Musa Momodu on Facebook pej. I se, "Mr. Tunis, you are here welcoming the news of signing the $480 million MCC Compact, but your Secretary General in your party criticized US government for signing the MCC Compact." Luk, a nɔ no ɛgzaktli wetin di pɔsin de tɔk bɔt, bɔt lɛ mi se dis. Wi gɛt fɔ ɔlso lan fɔ, yu no, distinguish personal opinions from party positions. Mi jɔb na ya as National Publicity Secretary na fɔ kɔmyuniket di pozishɔn ɔf di pati. We dɛn sayn di MCC Compact, bifo ivin di nyuz kɔmɔt, wi bin gɛt wi kɔnsans as a pati bikɔs wi bin gɛt outstanding issues as far as dɛn rilet to 2023 elections. But of course, the press releases from the US government we clearly state se the implementation of the compact hinge on the implementation of both the Agreement for National Unity and the tripartite recommendations. Wi nɔ fil se wi gɛt ɛni ishu as a political party. So if ɛnitin di Secretary General se na yu yon opiniɔn, nɔto di pati? I'm here to communicate the position of the party. And as far as I am concerned, Secretary General nɔ put out any official statement on MCC. Oke. So yu nɔ go tek wetin i twit as the position of the party, no. Oke. And this is what I want to communicate to the general public. Wetin na di we fɔwad frɔm di pati in terms of una kɔntribyushɔn fɔ di MCC Compact implementation ɛn di tripartite rɛkɔmɛndeshɔn? Kwik bifo wi kam to Alpha Khan. A shɔ se frɔm mi tɔk na ya, wi nɔ de agens di MCC Compact, and we are fully committed fɔ implement the recommendations of the tripartite committee, and we also fully committed fɔ implement the Agreement for National Unity. We fully committed fɔ sɔpɔt, yu no, ɛn fɔ mek shɔ se wi mɔnitɔ the implementation of the MCC Compact we da tɛm de rich in the interest of the people. Bɔt lɛ wi ɔlso ɔndastand se di MCC Compact sɛf gɛt prosɛs o, we i kam to di implementation. A shɔ se we una bin gɛt di US ambassador na ya, i go in detail, i ɛksplen to the people of this country. Wi gɛt fɔ de luk at dɛn prosɛs dɛn as wi de go alɔng. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Dat na Sidi Yaya Tunis, in na di National Publicity Secretary fɔ di All People's Congress, APC pati. Wi kam to Alpha Khan. Wetin nɛks frɔm gɔvmɛnt in terms of setting this committee and ensuring that the recommendations be implemented fɔ mek di MCC Compact grant kam to fɔs? Wɛl, a tink wi dɔn dil wit di men aytɛm, the implementation of the 80 recommendations, we di MCC de put a lot of emphasis on. As a gɔvmɛnt, wi dɔn gri. Di procedures na in wi de tray fɔ fala so. Ɛn a gɛt fɔ mek pipul dɛn no se na di fɔs tɛm dis we gɔvmɛnt gɛt fɔ du sɔntin, i mek di plan, i sɛn am to di ɔpozishɔn, se na dis a plan fɔ du. Why? Because of the recommendations. Ɛn aw di rɛkɔmɛndeshɔn de kam togɛda, na di prɛsidɛnt na in initiate am. Bikɔs i want an inclusivity in government. Na in i put da wan de. So i dɔn sho se we are moving away from that winner takes all kind of thing to sharing the development of policies, actions for development ɛn ɔl dɛn kayn tin dɛn de. So fɔ mi, a tink se Sierra Leone de tɔn a nyu pej. So President Bio need some commendation from us. Ɛn a fɔ kɔmɛnd also di APC fɔ lɛ dɛn tek that attitude. Now he's talking about the Fit Salone, the economy and all that. Naw, since the publication of the recommendations, dat wi dɔn gɛt kwayɛt na gɔvmɛnt. For 6 years, we President Bio kam na pawa 2018, the opposition was always on the warpath. Wi go stɔp una, una go ebul dis tin, wi go stɔp una, wi go kɔs dis ples fɔ lɛ i ungovernable. If you have a situation where your opposition is telling you that we go make you, a de kam, plis, man, nɔ stɔp mi o. Nɔ, a de kam, plis. Nɔ, a de kam. Na dat gɛt fɔ du. Bikɔs naw dɛn dɔn stɔp. Bifo, dɛn bin de trowe obstacles in front of the path of development. Because anytime you try fɔ raise, incite problems in the community, fɔ lɛ gɔvmɛnt nɔ ebul go bifo, wi de go rivas. Bɔt naw we i dɔn stat, insɛf dɔn si di progrɛs we wi de mek. So a want fɔ se, yes, it is good. Lɛ wi nɔ go bak into history because we know what happened. They are also part of it, we di gɔvmɛnt nɔ bin ebul fɔ du ɔl wetin i want fɔ du, in spite of di wa dɛn we de na di wɔl, we kɔz ɔl those tins. Naw Amɛrika dɛn de fɛt fɔ ilɛkshɔns. Di onli tin we dɛn de tɔk bɔt na di cost of living, i ay. Di inflation, i ay. It's all over the world. Bɔt wi bin de tray. I se dɛn nɔ de si local produce in our markets. Ɛn dɛn nɔto tru. Yu kasada lif we yu de bay, usay i de kɔmɔt? Na Jamaica? Na ya i de kɔmɔt. Na agrikɔlchɔ. Di pɛtɛtɛ we yu de bay, na ya. We dɛn se local produce, all the time they think about rice. Rice is not the only thing that we produce to eat. In fact, na wi gɛt da fɔlt we wi lɛf am gi fɔrina fɔ lɛ dɛn plant di rɛs we wi de kam it. Na dat mek Prɛsidɛnt Bio put dis Feed Salone program. Ɛn mi, a de invayt naw personally, and on behalf of government, a de invayt mi yɔŋ man, brɔda, to put Kailahun on Wednesday. Wi de go gi una di results of the production we wi dɔn du fɔ dis ia. We'll get an agricultural show there. I'm inviting you. Let's go there. Everybody is going. I will come pick you up. So gɔvmɛnt nid agrikɔlchɔ sho fɔ sho rizɔlt? Oh yes, oh yes, you do. Oh yes, you do. If di rizɔlt de, yu nɔ de fil am to di pipul. No, that is called marketing. So yu nɔ bin no se produce de na di makit. So lɛ yu go si wetin de na di makit. Honourable, yu gɛt fam? Dat is, nɔ, a de kam, plis. Una bin gi am 15, 20 minit. Naw we di tɛm to mi, a bin no se na 5 minit una go gi mi. Ɔrayt, wi nɔ gɛt bɛtɛ tɛm igen. Yes, because that's why you left it till 4 minutes to 9. Naw yu se lɛ wi go to Alpha Khan, so you can tell me that. Bɔt yɛ, we una de kɔl mi, una go de gi mi equal time. O, na una nɔ kam kwik. Di pɔsin we una nid fɔ de tɔk bɔt Sierra Leone, na ya, na mi. A dɔn de na di shoes usay Sidi de naw. A de na di ɔda shoes. So I know both ends. Na mi na di pɔsin we both sides of the coin. A no wetin de apin. Wi gɛt fɔ fɛn tɛm lɛ yu kin assess both present ɛn past. No wetin de apin. So if una de kɔl mi more often with him, a ebul fɔ tɔk to di population. Mek dɛn si how somebody who has worked on both sides sits in the middle now, i de luk at both sides ɛn i ebul fɔ gi a balanced report. Bɔt wi se yu nɔ si wetin wi de wok na Salone, na makit. Nɔto tru, bikɔs mi we a de kam, na Mashaka, na de dɛn de bay mi pɛtɛtɛ ɛn kasada, ɛn nɔto Jamaica da kasada de kɔmɔt. Thank you. Ɔrayt, wɛl, wi go tɔk to producer Michael Sambola fɔ lɛ i go de kɔl yu ɔfin na ya, fɔ lɛ yu go de kam, yu no, assess, bikɔs yu dɔn de na di tu sayd. So, Alpha Khan, wi de rawnd ɔp di program, the way forward. The way forward. Yes, in the tripartite recommendation. Fɔ tɛl di pipul ɔf Sierra Leone mek dɛn gɛt confidence in the government and the opposition dis tɛm. Fɔ se wi go du ɛvritin pɔsibul fɔ lɛ wi implimɛnt dis. Na wi aks fɔ di tripartite. Na wi aks fɔ di recommendation. Wi dɔn aksɛpt dɛn. Ɛn naw di opposition sɛf dɔn tɔk se dɛnsɛf aksɛpt dat. I lɛf to Parliament. Parliament wi de tɔk to una as soon as possible. Tray lɛ una ratify dis so dat dis mɔni ya so dɛn go bigin pul am fɔ lɛ dis kɔntri go bifo ɛn di ɛnaji mek i impruv na dis kɔntri. Thank you very much for joining wi insay tide edition of the program Good Morning Salone, Alpha Khan, presidential spokesman, ɛn ɔlso wi gɛt Sidi Yaya Tunis na di program, we na di spokesperson fɔ di All People's Congress, APC party, na di national publicity secretary. Tide wi de luk at the role of the opposition and government in the implementation of the tripartite recommendation and MCC compact grants.